Welcome. מיר האלטן דא סימן קוף צדיק ד' סעיף ג' page one ninety six. שלושה אכלו כאחד. So די ערשטע איז גייט מען אנהייבן רעדן וועגן אז אויב אויב ס'איז דא א חבורה וואס נישט יעדער קען קען די גאנצע בענטשן, צו וואס זאל מען טון? און נאכדעם וועט מען רעדן פון זימון, צו מ'קען מצרף זיין זימון, וואס אויב צוויי חבורות זענען אנדערע אנדערע פלעצער, צו מ'קען זיך נאר זען, צו ס'איז דא א שמש אינצווישן. און גראדע די צווייטע חלק איז ווער אינטערסאנט, ווייל מענטשן האבן געוויזן אויף די דין פון שטייט ביי זימון, ביי די porches, די ביי די קאוויד porches, אויב מ'קען זיך מצרף זיין, some of it was based on די דין וואס שטייט דא. דא רעדט מען פון מזומן, דארט איז א מנין, די שאלה איז געווען צו ס'איז דומה פון שטייט דא אדער נישט. זאגט די הייליגע מחבר שלושה אכלו כאחד, דריי מענטשן האבן געגעסן ואין אחד מהם יודע כל ברכת המזון, איינער קען נישט די גאנצע זאך, אלא אחד יודע ברכה ראשונה ואחד השניה ואחד השלישית, איינער קען די ערשטע, שוין. יעדער קען א צווייטע ברכה, איז חייב. ניין, איינער קען די ערשטע, איינער קען די צווייטע, איינער קען די דריטע, רעדט ער דא, איז חייבים בזימון, כל אחד יברך הברכה שיודע, יעדער איינער בענטשט די ברכה וואס ער קען, יא, און יעדער הערט זיך אויס איינס צום צווייטן, אזוי איז מען יוצא, ואף על פי שאין בהם מי שיודע ברכה רביעית, מען קען נישט די הטוב והמיטיב, די פערדע ברכה, יא ס'איז נאכן בויען ירושלים אין בכך כלום ווייל ס'איז נאר א דרבנן ממילא אויב מ'קען די ערשטע דריי איז גוט אבל לחצאין אין לברך איינער קען נאר א האלבע ברכה פון די ערשטע א האלבע פון די צווייטע whatever it is אין לברך אם האחד אינו יודע כי אם החצי הברכה שאין הברכה מתחלקת לשתיים מ'קען נישט צוטיילן א ברכה אויף צוויי. זאגן די צווייטע האלב, זייט זיי, אויב ס'איז דא, וועט זאגט ער ניין. אה, מיטזאגן. סאו מיטזאגן לכאורה וועט העלפן, לכאורה גוט, ווייל ס'הייסט אז יעדער איינער זאגט פאר זיך דעמאלטס, right? But then ס'איז נאר אויב מ'זאגט פאר זיך. דא רעדט מען אז מ'קען נישט. וויאזוי קען זיין אז מ'קען נישט? ס'איז very good question. די שאלה, ס'קען זיין אז קיינער קען אפילו נישט גארנישט. ס'הייסט, דא אמאל א מענטש קען א ניגון, ווייל ער קען די ניגון, ער קען עס נאכזאגן אבער ער קען נישט. אזוי מוז זיין לכאורה, ווייל אז נישט ביסטו גערעכט אז זאל ער מיטזאגן, מילא הייסט עס אזוי ווי ער זאגט עס, און אפילו ער קען א האלב הייסט נישט האלב, הייסט איך זאג א גאנצע ברכה. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ואין אחד ואין אחד מהם יודע, דאי אחד מהם יודע כל הברכות, כל ברכת הזימון בוודאי נכון שהוא יברך כל הברכות ויוציאם ידי חובתם. ווייל אויב איינער קען עס, איז בעסער איינער זאל זאגן די גאנצע פאר יעדעם און אזוי זאל מען יוצא, ולא לחלק ברכת המזון לפרקים פרקים. מ'זאל נישט צוטיילן. ברכה ראשונה, היינו לבד מברכת נברך, אן די נברך שאכלנו משלו, מיינט מיינט זאגן די עכטע בענטשן שצריך המזמן לומר בתחילת ברכת המזומן. ס'מיינט די עכטע פון א זן. כל אחד יברך רוצה לומר ויכוון להוציא את חברו, זאל מוציא זיין זיין חבר. אין בכך כלום, אז מ'קען נישט הטוב והמיטיב, אז קיינער קען עס נישט, די ברכת הטוב והמיטיב לאו דאורייתא לפיכך אינה מעכבת לשלש הברכות איז משמע מזה, דבאחת משלש ברכות הקודמין, ס'איז דווקא הטוב והמיטיב וואס איז נאר דרבנן, אבער איינע פון די ערשטע דריי ברכות אם אין אחד מהם יודע אותה מעכב שלא יברכו כלל, אויב ס'איז נישט דא איינער וואס זאל קענען איינע פון די דריי, ס'דארף זיין אלע דריי און אויב נישט נישט, די ברכות מעכבות זו את זו. אזוי איז משמע. ויש פוסקים, זאגט ער ס'דא אסאך פוסקים וואס זיי האלטן אז דאף מן התורה חייב לברך אותם, אפילו ביסט גערעכט אז מן התורה מוז זיך די ערשטע דריי ברכות, מ'לערנט עס ארויס פון א דרש, מכל מקום אין מעכבות זו את זו, אין מיינע ווערטער אויב מ'קען נאר לעצטע די ערשטע צוויי, כאטש טו די ערשטע צוויי, לפיכך מי שאינו יודע לברך כל הברכות, ואי אפשר לקרוא לבקי שיוציאו ברכת המזון, ער קען נישט טרעפן א בקי זאל אים אויסלערנען, אין אנדערע ווערטער דא זעסטו די ווארט, ער וואלט געקענט טרעפן א בקי אים זאגן, זאג יעצט ברוך אתה ה' וכו' וכו', וואלט ער יעצט יא, און ער זאגט נאך, איז מען יוצא. צריך לברך על כל פנים הברכה שיודע אותה, וואלט מען געדארפט מאכן כאטש די ברכה וואס מען ווייסט יא, לענין דינא אם אכל כדי שביעה, right, ווייל ס'דא א מחלוקת, זאגט ער אזוי, לענין דינא אויב מען עסט כדי שביעה דכי ברכת המזון שלו היא מן התורה ווען איינער עסט גענוג ער זאל ווערן זאט, וואס דעמאלטס איז מן התורה'דיג האט ער מחיוב צו בענטשן, יש להחמיר כשיטה זו, ולברך אותה, דעמאלטס ווערט עס אזוי א ספק דאורייתא, ממילא זאג איך אז דארפסט דעמאלטס בענטשן די ברכות וואס דו קענסט, אבער אויב דו ביסט נאר געגעסן א כזית let's say, וואס דעמאלטס איז מחיוב צו בענטשן מן הדרבנן, דעמאלטס זאגט מען איך האב א ספק א מחלוקת דא וואס צו טון, קענסט נאר צוויי ברכות דארפסט נישט בענטשן. כדי סביר, אויב דו ביסט זאט, אויב דו ביסט זאט זאלסטו יא, ווייל דעמאלטס ווערט א דאורייתא. זאגט די הייליגע מחבר. זאלסטו נישט יוצא זיין א צווייטע מענטש. זאגט די זאגט די הייליגע מחבר חבורה שאוכלים בהרבה מקומות מה דינן? יא, ס'קען זיך טרעפן, לאמיר זען, ליבעי ג' סעיפים, שתי חבורות שאוכלים בבית אחד, כ'האב צוויי חבורות אין צוויי אנדערע פלעצער, או בשני בתים, ס'הייסט, מ'עסט אין צוויי חבורות מיינט אז מ'עסט נישט צוזאמען, ווייל אז מ'איז אויף איין טיש מ'עסט צוזאמען הייסט עס איין חבורה, so let's say אין איין corner, אין אנדערע corner איז דא אנדערע מענטשן וואס עסן. די אויב שתי בתים צוויי אנדערע הייזער, right? או מקצתן רואים אלו את אלו. אם, sorry, אם מקצתן רואים אלו את אלו, אויב זיי, א חלק פון זיי קענען זען איינעם דעם צווייטן איז גענוג גוט. let's say here, לאמיר זאגן דא איז דא א מנין, right? די טיר איז אפן, און די מילא די מענטש ביי די טיר קען זען אביסל מענטשן וואס זענען דארט, און איין מענטש let's say ביי די טיר קען זען די מענטשן זענען דא, אבער איך קען נישט זען וואס טוט זיך דארט, און איינער וואס זיצט אינמיטן בית מדרש קען נישט זען די גאנצע עולם וואס איז דא דארט. אדער זיצסטו ביי די גרויסע dining room window, און דיין neighbor זיצט ביי די גרויסע dining room window, מ'זעט. right. ס'איז א גוטע שאלה, אויף דאס רעדט פון צוויי בת. שטייט דא או בשני בתים. אויף די porch, right. או בשני בתים שטייט דא. אין הכי נמי, יא. so מ'גייט זען אז די פרעג, די בעצם די ביסט מעורר א שאלה צו מ'קען פון איין זייט גאס צו אנדערע זייט גאס, right? so back porch to back porch, also א שאלה, we're gonna see אויב ס'איז דא א רשות, ס'גייט זיין, מ'גייט זען אויב ס'איז דא א רשות הרבים אינדערמיט, א רשות היחיד, if there's a different רשות אין די middle, צו ס'העלפט אדער נישט. ס'הייסט, פון איין הויז צום צווייטע הויז, open up די door און I can see you, אדער פון א פענסטער, ביסטו גערעכט, די שאלה איז נאר if there's א שביל, א דורכגאנג פאר מענטשן, it's gonna be א אנדערע דין, it's gonna be ערגער. שוין, זאגט די הייליגע ווייטער, ואם יש שמש אחד לשתיים, so נאכאמאל, די ערשטע דין איז געשטאנען אזוי, אויב מקצתן רואים אלו את אלו, אויב א חלק פון זיי קענען זען איינעם דעם צווייטן, איז מצרף, ואם לאו, אז מען קען זיך נישט זען, אינן מצרפין. ואם יש שמש אחד לשניים, אויב ס'איז דא איין שמש וואס באדינט ביידע, ס'איז דא איין מענטש one waiter וואס באדינט צוויי מענטשן, הוא מצרפן איז ער מצרף ביידע מענטשן, ביידע חברות. כגון שנכנסו מתחילה על דעת להצטרף יחד, ס'דארף זיין אז ווען זיי זענען געווען דארט האבן זיי געהאט א פלאן זיך מצרף צו זיין. איי, לעצטע וואך האט מען געלערנט אז מ'קען זיך מצרף זיין מיט איינס, ווייל די שמועה האט געקומען די מצוה פון זימון. וואס הייסט? א ווארט? again? לעצטע וואך האט מען געלערנט טאמער איז אויסגעווען די מצוה פון זימון האסט נישט געבענטשט קענסטו נישט גיין צו אנדערע מענטשן מצרף זיין. דא דער שמש איז א אנדערע הלכה, ער קען מצרף זיין צו ביידע. מער, מער ווי דעם, און he take, דערווייל ס'איז דא א שמש, let's say אונז האבן א חבורה דא, אין בית מדרש דארט איז דא נאך א חבורה, אונז קענען זיך נישט זעהן, איז די שמש איז gonna take us both and be us both מצרף, let's say דא דא פינף מענטשן, און דארט איז דא let's say פינף מענטשן, איז גייט ער אונז מצרף זיין, אונז גייען יעצט זיין א חבורה פון צען. right? ס'דא דא איז א חידוש פון מצרף זיין צוויי מענטשן, צוויי חבורות, אפילו let's say לערנען לערנען פשטות זענען ביידע איז א חבורה וואס קען בענטשן פאר זיך, קען אונז מצרף זיין מאכן איינס. אדער ס'דא צוויי זאכן, אדער אז מ'קען זיך זען, אדער איז דא איין שמש וואס באדינט אונז ביידע. דא איין שמש וואס געבט פאר ביידע פון אונז צו עסן, איז די חידוש איז אפילו אונז קענען זיך נישט זען, העלפט עס, און דער משנה גייט זאגן אפילו דער שמש קען נישט אפילו עסן, אפילו ער עסט נישט צוזאמען מיט זיי, פשוט ווייל ער באדינט ביידע, ווערט אזוי ווי איינס אונז ווערן אזוי ווי איינס. יש מי שאומר שאם רשות הרבים מפסקת בין שני הבתים, זאגט דער מחבר אויב ס'איז דא א רשות הרבים, אינן מצרפין בשום ענין. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', רואים אלו, שטייען דא אזוי צו צוויי חבורות אויב מ'קען זיך זעהן, מקצת קען מען זיך זעהן איז גוט, אפילו כשאוכלין כל אחת על שולחן בפני עצמו, יעדע איינער עסט אויף א צווייטע טיש, יא? מצרפת לזימון, רוצה לומר, אם ירצה יכולין לצרף להוציא אחד את כולם בברכת המזון. ס'דא דא אויפן זייט רעדן זיי אויב ס'דא א אויב ס'דא א אויב ס'דא א glass window אינדערמיט צו ס'הייסט איין פלאץ אדער נישט, ס'הייסט מ'קען זיך זעהן אדער נישט, שוין. שמצרפין לזימון רוצה לומר אם ירצו יכולין לצרף להוציא אחד כולם את ברכת המזון ואם לאו, אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין איינער וואס קען זיך זעהן, אפילו כשהם בבית אחד, אפילו אונז זענען איין הויז, אפילו נכנסו מתחילה על דעת לצרף, אונז האבן זיך געוואלט מצרף זיין, אויב איך קען זיך נישט זעהן, ס'קען זיין אביסל פון אונזער חבורות קען זיך זעהן, העלפט עס נישט. יא? ואם יש שמש, היינו אפילו אינו אוכל כלל, אפילו די שמש עסט בכלל נישט מיט זיי, איז ער מצרף, הוא מצרפן, היינו אפילו הם בשני בתים, ואין רואין אלו את אלו, די שמש קען מצרף זיין אפילו צוויי אנדערע בתים, און אפילו מען קען זיך נישט זעהן. כגון שנכנסו, וואס איז געשטאנען דא? פעלט אויס איין תנאי פון די אלע זאכן, אז עס דארף זיין א א ווען זיי זענען אריין. זענען זיי אריין מיטן דעת אז מען גייט זיך ווערן, וויל זיך מצרף זיין די צוויי חבורות. ומסתימת משנה מחבר משמע, דאפילו בית אחד ורואים זה את זה, אפילו אין איין הויז מוז זיין און מען זעט זיך, פעלט אויס אז מען זאל זיין איין חבורה, אז מען זאל זיך וועלן מחבר זיין, גם כן לא מצרפין שני חבורות יחד, אלא אם כן שנכנסים מתחילה על דעת זה, דארף זיין דעת ווען ס'איז אריין, אפילו זיי צו איין זייט בית מדרש, די אנדערע זייט בית מדרש איז דא צוויי חבורות, וויבאלד זיי זענען נישט איין, זיי עסן נישט צוזאמען, און זיי ווילן זיך יעצט מצרף זיין, מוז זיין זיי האבן געטראכט איך וויל זיך מצרף זיין. אבל הרבה אחרונים כתבו דבבית אחד לא בעינן כלל שיכנסו מתחילה על דעת זה, אין איין הויז דא וואס האלטן נישט אזוי. יעצט מען דארף פשוט נאר פשוט אויסשמועסן, right? אונז האבן געהאט געלערנט אז אויב מען עסט אין איין חבורה רעדט מען נישט דא. אויב מען עסט אין איין חבורה, נישט נאר מען קען זיך מצרף זיין, מען מוז זיך מצרף זיין, און אויב איינער לויפט אוועק האט ער עובר געווען אויף די דין, ער טאר נישט אוועק לויפן. ווייל דא רעדט מען א דין מיט צוויי separate חבורות, דריי מענטשן אין one corner, three people other corner, אנדערע corner, און מען וויל זיך מצרף זיין דארף מען האבן דעת אז מען וויל זיך מצרף זיין, אויב נישט האב איך נישט קיין שייכות איינס צו צווייטן. ובכל ובכל שרואין את זה זה בלחוד, או אפילו באין רואין זה את זה, ויש שמש בין שתי חבורות סגי לענין צירוף, וכן דעת הגר"א בבירו ובשנות לו עיין שם. אז ס'דא א שמש דארף מען נישט דארף מען נישט אינזין האבן, אז ס'דא א שמש ער basically takes ער ברענגט זיי ביידע צוזאמען. ער מאכט די connection. דאס אזוי איז דא הרבה אחרונים, ס'איז א מחלוקת. דא מחבר זאגט אז אז ס'דארף זיין דעת אז מ'וויל זיך מצרף זיין, דא הרבה אחרונים אזוי נעמט אן די גר"א, אז די גר"א האלט אז ס'איז משנה ברורה ווען ער ברענגט אזא מין לשון אבל הרבה אחרונים איז אביסל משמע אז ער איז נוטה אז טאקע אז אויב ס'איז געווען אין איין הויז איז עס בסדר. רשות הרבים, וואס איז שטאנען רשות הרבים? אויב ס'איז דא רשות הרבים אינדערמיט, כתב הט"ז לאו דווקא רשות הרבים ממש, דהוא רחב ט"ו אמה, נישט די דינים פון א רשות הרבים sixteen אמה דאס הייסט א גרויסע פלאץ, דעמאלטס איז עס נישט מצרף, והוא הדין שיש שביל יחיד, דאס איז א דורכגאנג פון א יחיד, מפסיק ביניהם, דאס איז א דורכגאנג פון א יחיד, ואפשר דווקא כשהוא קבוע גם בימות הגשמים, ער זאגט עס דארף זיין א דורכגאנג וואס איז אויך אין ימות הגשמים, דאס איז נישט נאר אין די זומער, עס דארף זיין א גאנץ יאר נוצט מען די וועג אדורכצוגיין. Again, דא רעדט ער, נאכאמאל, דא רעדט ער אז ס'איז דא א איך האב א איך עס דא, און דו עסט אין דיין dining room, און אויב ס'איז דא א דורכגאנג דא אינדערמיט א גאס, it's a problem. אה, יענע שביל איז דא אינצווישן, you're saying. ס'איז א good question, וואס איז וואס הייסט זיין backyard? די חלק פון די שביל איז זיכער called, די שאלה how you call the backyard. People use his backyard, I don't know. Could be, could be, could be ס'האט א פראבלעם. יא, שוין. בשום ענין, היינו אפילו אפילו כשהן רואין זה את זה ויש שמש שמש בעיניהם, העלפט עס נישט. So here, דאס איז די שאלה. ס'איז דא א שאלה דא, ס'איז דא א שאלה פון ראשונים שוין, דא א שאלה פון די די ביאור הלכה דא, און אויך אין סימן נ"ה, דארט רעדט מען ביים דאווענען, דאס א מחלוקת ראשונים, סתם, דא בשם די רשבש מיט א רשב"א דינגט זיך צו ווען מ'רעדט דא פון פון ווען מ'רעדט דא פון די צוויי חבורות זיך מצרף רעדט מען אפילו every חבורה האט פאר זיך ווייניגער זימון אדער נישט, וואס איז אויב ס'איז דא דא צוויי מענטשן און דארט איז דא צוויי אדער איינס, ביידע פאר יעדער פאר זיך האט נישט גארנישט, right? איז די שאלה איז די שמש אדער מ'קען זיך זעהן העלפט צו ניין, ווען רעדט מען אז ס'העלפט? אז everybody פאר זיך האט זימון, און then I use א שמש אדער די סברה די די טעם אז מ'קען זיך זעהן צו דאס העלפט, דאס איז די מחלוקת. וואס נוצט מען יעצט? פאר אלוקינו? יא, פאר אלוקינו אדער, אה, מיינסט אויב ס'איז דא א חבורה שוין, right. So ס'איז דא וואס האלטן דווקא ווען ס'איז דא א חבורה שוין, דאס איז דער רשב"א מיין איך האלט אזוי און דער רמב"ן, דא איז דער רשבש, א ראשון מיט די רא"ה האלטן נישט אזוי. So אין סימן נ"ה ווען מ'רעדט דארט פון דאווענען ברענגען זיי אויך די די מחלוקת ראשונים. און בעצם that's what's נוגע פאר פאר די porch דאווענען, right? יעדער האט זיך געשטאנען אויף זיין אייגענע porch, אדער זיין אייגענע backyard, און מ'האט זיך געוואלט מצרף זיין. איז דאס די שאלה צו מ'קען זיך מצרף זיין אדער נישט. מ'האט זיך למעשה מצרף געווען. יא. ווייל דארט אזוי, די משנה ברורה נעמט דארט אן אז, דאס הייסט מ'קען זאגן אזוי, קודם כל איז דא מחלוקת וואס די דין איז, דא דארט איז יעדע איינער פאר זיך געווען א nothing, everybody פאר זיך was א יחיד, right? There was no nothing. So, די שאלה איז צו דארט, קודם כל די מחלוקת ראשונים, און נאכדעם איז דא א סברה, ס'קען זיין מ'קען מחלק זיין אז זימון איז אנדערש ווי דאווענען, but that's וואס די אסאך פון דעם איז געווען די די שיטות ראשונים בעצם וואס מ'קען זיי אלע צוגלייכן, איז דא אסאך וואס האבן געברענגט דארט אז דארט ביי משנה ברורה נעמט אן דארט אז לגבי תפילה בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף די רשב"א, אויף די sorry רשב"ש, די וואס שיטות ראשונים וואס האלטן אז אפילו אויב ס'איז נישטא קיין מנין פאר זיך, נישטא קיין זימון פאר זיך קען מען מצרף זיין מענטשן אזא מין פאל as long as there's no שביל, so across the street און across anyone וואס האט געהאט א שביל, maybe even like your שביל וואס א שטיקל פראבלעם, אזא שביל האסטו נישט געקענט נוצן, נישט מצרף זיין. וואט, די street? יא, אבער ס'איז מער זאכן וואס מענטשן נוצן אדורכצוגיין. איך וואלט עס גערופן א גאס. ס'איז א גאס. דו מיינסט אמאל נישט געווען קיין dead ends אמאל? ס'איז אויך געווען dead ends. So I don't wanna go too אריכות אין די whole thing, but דאס איז מער ווייניגער וואס איז וואס איז דארט. די משנה ברורה דארט איז די זאך. כ'טינק איטס סעיף י"א. so עס איז דא געווען ר' שמואל ר' שמואל קאמענעצקי he was שטרענג ער האט געהאלטן אז מען דארף מאכן פון זיין ער האט געהאלטן אז מען זאל נישט מאכן די מנינים ווייל די גר"א נעמט דארט אן ווי די מחמירים אז מען קען זיך מצרף זיין ער האלט מער מחמיר ווי די משנה ברורה האט ער געזאגט מען זאל עס נישט טון. ר' משה שטערן ר' משה שטערנבוך ער האט מער מיקל געווען ער האט געהאלטן עפעס א חידוש ער האט געהאלטן that אסאך מענטשן זענען אסאך מענטשן that are on the porches or even on the front porches as our porches ווייל מ'איז הויעך מער ווי 10 טפחים מיין איך האט ער געהאלטן איז like קענסט נישט אפילו איבער די גאס because די גאס אה ווען איך זיץ אויף די ממש אויף די level street level האט ער געהייסן די גאס איז א הפסק אבער די ביסט העכער האלטן זיי בעסער נישט ערגער נאר בעסער און מ'קען זיך מצרף זיין. וואס הייסט if it helps מצרף צו זיין? It could be because די נעקסטע דין גייט זיין אז ס'איז דא א א די בעל תפילה שטייט אינצווישן. און ביי צוויי אנדערע צימערן איז אזוי די דין אזוי ווי דו טענה'סט, אבער אויך פשטות נאר אויף א בדיעבד. Okay, so we'll stop here, what time is it? So should we learn one more הלכה? ס'איז א קליינע סעיף, ס'איז little one פיצי סעיף. אוכלין מקצתן בבית, מקצתן מחוץ לבית. ס'דא מענטשן זענען אין די הויז און מענטשן אינדרויסן די הויז, let's say on the porch, or let's say אין די backyard making a grill. אם המברך יושב על מפתן הבית הוא מצרפן. אויב די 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 ער זיצט אויף די פתח, יא, די שוועל פון די טיר, יא, some guys outside some guys inside, איז איינער זיצט אויף די שוועל פון די טיר, איז מצרף די מענטשן inside און אינדרויסן. זאגט דער הייליגער משנה ברורה, מפתן הבית דהוא רואה אלו את אלו, והוה ליה מקצתן רואה את אלו את אלו. שוין, מירצעשעם סעיף ג' tomorrow. גרויסע שכוח.